Runyonyi bakankoma nibagwa Akankomesa enku Runyonyi bakankoma nibagwa. Niinyenda Nyarwizi Runyonyi bakankoma nibagwa Akankomesa enku Runyonyi bakankoma nibagwa Enku n'obunyaatsi Runyonyi bakankoma nibagwa Mumumpe mutware Runyonyi bakankoma Ngaha noshiiwe obundi oboneize obu mukama wangye otakusiima tugire ngu taine sente. Amaani gampa kweri. Noshiiwe ab'omuka nibagira ngu mbayo. Akabura ki? Busha omuntu akunyaga emyezi ebiri, eshatu, ena, gumisiriza gumisiriza, mbwenu shi gumisiriza? Hati ka nahika aha kugumisiriza okugumisiriza. Ngaaha. Mbwenu shi ngyende ntaine sente? Nze kwehora sente shi ngu ntaahe omuka? Beitu we Juliet ka noshusha ngu bakamuha sente ahabwaki boss we nyowe atakumbaramu? Hoona amazima mpaho ebihare byakura nyetaaga ekindi ekihare. Eh Kwonka shi Juliet. Ka wahuumura akaba tugiire nitusharira aha hoona tumare Ata tukaza niiwe nonda muka. kungambira busha. Nonda kungambira busha. Omuka shi okarugayo ryari? Oshoka otarashabire sente ngu otaahe, ogwo shi n'omushango. Tindazishabire. Omu Kurisimasi torugiremu? Tontsigira aha, nooreeba orutookye oku nduboneize. Haza nyowe nyine nakuzibiire kutaaha. Nikireebeka iwe na bosi haza mwine orukwe. Ningira eki bakwimiire sente n'okugira ngu nonywa amaarwa munonga. Hati shi okunywa amaarwa wahara nimba ninywa ezeye, ka nimba ninywa ezangye, ka nimba ninywa aha mushaara gwangye, nikimanyisa ngu wanyaga ameezi ashatu, ana, ataano. Bishi iwe otakunywa? Naiwe ka nindeeba tukiri hamwe aha. Mbwenu ekyo nikyo oriyo nongambira kugira ngu bakakwima sente? Mana nindeeba waija orikungambira busha manya hati haza hatiiya mbwenu nikyenda omuntu aba serious. Mana nindeeba waija orikungambira busha. Ai! Eriyo Aha. mumwe yange kushaba. Ai n'ebirandeme nyowe bi Kambe nyegamiire na. nyowe ebintu ebi ngahandika kye n'okutaaha kyaba eky'okutahisa ebigyere nkatahisa ebigyere kanungu yo orahikayo. Noza kutahisa ebigyere nawe. Kwonka boss tinkumanya. Tinkumanya ekyariho. Hati mukama wangye buriijo ku omuka otuura nongira ngu oriyo nokora oriyo nokora. Wasiiba ota? Ku mukuhika aha murimo muze omu rugamba. Mbwenu hati mukama wangye nangu naiwe nobireeba ndi owashanga ningamba na Juliet orutookye rwawe oku warutsigire nikwo rukushusha. Ekyo nikyo kikuru. Mbwenu shi nogira ngu nyowe tinyine b'omuka? Eki nakubuuza, ku mukwija ngu waija kukora oze omu rugamba. Nangwa ti rugambo just Mbwenu hati banza nanahuumuraho. banza hoona omuntu oine senses itaano turi omu mushana nk'ogu nosharira ota omutumba nk'ogu? Mbwenu Okumanya ngu nangwa omutumba nigwetaaga amaizi na okusustaininga. Nosharira ota omutumba nk'ogu okagwihaho ekyakubaire nikiguhanirira? Nangwa obumwe nimba ntakwenda kugamba kubi boss kwonka kandi na boss yaaba aine sensi itaano akanyaga omuntu ameezi ashatu ana ataano hoona nakyo t'enshonga. Hati ameezi ashatu noreeba ngu nkunyagire? Kwonka hati nangwa boss kankubuuze ntereera ryari omuka? Ninkushaba sente, nkushaba sente, nkushaba sente, nkushaba sente. Manya sente nituba twine nituba twine bingi eby'okukozesa sente tikugira ngu niziba ziri ez'abakozi. Mbwenu shi hati twija owaawe kukora nyowe nkakora omushango? Kasha okaakozire ki? Mbwenu ka nkubuuze, obwo okutuura nibaguza ebitookye, nibaguza ente, iwe ekitookye kyawe oine eki waashangire kibuzire? Nikyo orikwenda ntandike So, nkore shi? are you questioning me ninga just ni. Naanye ninkushaba ompe aha sente. Naanye niinyenda kuhikaho owaitu. Mwanyakura aha mukade n'abanyabuzaare. Kwonka eby'okukora nakugira ngu atugide ekiina mukatema kimwe kyonka mbwenu ati ahantu h'okutwara tugume nituteeka fertilizers kwonka kubaasa Kwonka ojuriye tokoma sente nyowe nyimira ki sente? Nabashanga ori omu mboozi hariho affairs nimwekwana ninga eby'omurimo mukabirugaho? Kwonka shi tokubaasa kwegamba? Toshaba sente bakazikuha? Nanikushaba sente. Nza kuba nkwire emitwaro ikumi ahabw'okuba Busha emitwaro ikumi aka ati kade wanshemeza aka kade ati wanshemeza tikubaasa kuba nkusindikira aha ntobe nookora okanyereka ngu nooza kuza aho iwe otandike okore ebyawe no Kankubuuze that is not kankubuuze ori orutookye tosiimire? Ati ati nsiime eki nakugira ngu turi omu kyanda nokireeba nobaasa ota kusharira omutumba nk'ogu mazima nk'egi eshaaha it is totally naked day mbwenu nonda Okamanya nabwo nonda amaizi garuge nkahi? N'obu ngusharira nsi omwe nanye aha mutima nimba ntashemereirwe. Notashemereirwe taata so mbwenu oriyo noshiisha. Nimba niinyenda naiwe okireebe omanye ngu nanye okinkukora naiwe nikyo orikunkora. Mbwenu ati nkubuuze. Mbwenu shi emitwaro ikumi kare Ati nenyiha nkubuuze. nkahi? Nkubuuze. Emitwaro ikumi nenta nkahi? Nkubuuze. Noreeba oku oshazire eishokye eri? Hati wateerwa munonga omushana nohurira ota? Nohurira kubi Mbwenu of hati course nanye n'amabanja. hati nogira waaba oine ki? Nanye n'amabanja nohurira kubi. Reka nkuhe sente ahabw'okuba ninkira ebitwiyo ninza kuzaara Hati nanye Mbaase tinaza kutakubaasa. kutaaha tinaza kutaaha mbwenu. So naaza kuba nkuhaire emitwaro abiri. Just Apana abiri tingakwata. Ninkubanja akakade etaano eri. etaano nkatandika okwa kangahi? Okatandika okwa mwenda. Ihi okwa mwenda hati turi omu kwa Okwa mwenda okwa ikumi, okwa ikumi na kumwe, okwa ikumi n'ebiri. Okw'okubanza. Kwahwire. Eh, asi kuriyo nikuba. Apana. At Eh, least nomara nshashure n'okutakahwire. At least mpa kinaana mba nshagire. Nobaasa kugyehereza. Haza iwe bakakuha sente nambwenu nduga omu maisho. Abiri nogakwata ninga nago just mbe mbe ngarukireyo nago then obanze. Manya ndabukiza ahabw'okuba. Mbanze ompe abiri tureebe. At least aho nooba nookirakiruzaho naagira ngu. Hati reka ebitookye bibonabone. Mbwenu nka waakikora, nka waaki, nka waakigyeza. Aa reka nkubuuze, noomanya University of Understanding? Do you know what we call Ndashomire university? university. Waaba otarashomire, ninza kukutwara Nyamushekyera nooguma nooshekyerera omu you will tell me later. Kwonka a ekindi, orutookye rwe nangwa ninsiima webare. Nindeeba ne na nanka egi omuhanda gukutwara Noora amaizi. namara kingi nkayagyezaho kwarira. It is okay kwonka eki oba okozire you cannot leave the, the, the fiber bare naked like that. It is not okay. It is not okay really. Eh? It is not acceptable. Noomanya ezi emitwaro abiri Eh. na nishaho nyongyereho etaano. Niinyenda kugura akatookye ka neighbour ako nookimanya? Nyongyeraho etaano. Ah ah. Tamburira aho. Na ninkushaba onyongyereho etaano Tinyine ntakaruga omu majita mbeera. niiza omu kyaro tinyine majita nimbaasa kugarukayo anything can happen. Kandi nookimanya ngu nyowe ku nkuraba omu street abantu abanyakyaro nibambenda akasente niinyine kuboosyayo. Mukama So wangye na ninshaba ompe etaano egi. kindekyere akasente ninza kukuha kwonka. Mbwenu emitwaro abiri nangwa okantembeho baasi emitwaro etaano There is- hasigara ikumi there n'etaano is what we hati call- shopping ninsigaza ki? There is what we call choice. Choice it is the right decision taken by someone and you forego others. Waaba nooreeba esente ezi oine ezi tizikukumara, you can forego Nze the ahandi decision. Eh, ah, ah, eki waaba nooteekateeka noobaasa kuba okiposiponingire okore ekikubaasika. Ago n'amagyezi nigakuheebwa Professor. So you make your right decision, make your own choice. You either do that oba you either forego. Mbwenu okwo bimezire abantu ba Ruhanga mwe mbwenu kahendekyera ki mazima? Mbwenu we niryo akahinga ninga akashagara abandi? Kwonka obwenu niryo tibarabukyekyeria beitu. Ninza kugyezaho ningume nimbuuza nimbuuza mpora mpora owamushekyereire oburo. Kwonka shi obwo akanshekyera oburo akaruga nkahi? Kwonka bukataagura n'okutaagura reero bukafa nka maawe, bukafa kubi. Mbwenu shi obu niburo ki obu? Bwanyima nkahinga shiide, reero banteereire mba ngu nfe n'okufa. Kwonka ngu hati naafa omu izina rya Yesu tibakumbaasa. Nibabiiha, nibabiiha tibakumbaasa omu izina rya Yesu. Ruhanga n'owandinzire, Ruhanga n'owampanzire, n'owantaire omu nsi omu, tibakambaasa n'eizooba na rimwe. Kwonka oburo obu, ngaaha, tinkareebaga oburo nk'obu. Iwe! Oriyo shi? Yego. Ah. Twakushemererwa muzeeyi. Wayanika? Nayanika muzeeyi. Kuba yokugamba wenka ko. Washobora nabwo nibaburoga. Muzeeyi ebintu bikahinduka. Ah, wahindurwa. Abantu bakaba abarogo. Bisha muhibisa amarogo wahirwa wabu wabutunga nkobu. Ukatonga muzeeyi bukatagura tokubureeba ngu bukatagura buzima tokubureeba ngu oburikuzafiire. Niifa nashurashuriraho kwonka niyo egyo erigumya amagara. Niyo egyo niyo egyo niyo egyo. Tokureeba ngu bukafa. Bukafa bukafa bukatagura Kati baaba mwana babarugye bakuru. Mbwenu? Mbwenu shi muzeeyi mutukarira ngu aza kugyesa agyese enshenzi. Kwonka muri. Turiyo. Mbwenu bandangira mutabani wangye ngu murondere akabuzi. Kwakwo nindeba waruha muzeeyi tubanze okashutama ahaiguru tubanze tushutame aha kakye oruhuukye omugongo oruhuukeho. Reero tubone oku twaganiira ogambe ekyakureeta. Shutama aha. Shutama. Ai, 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 ai. Hati manya n'okushutama n'obutashutama byona nibishushana. Shana mbwenu haza otuuma waaba ogiine waaba ogiine. Mutabani wangye ahu agyeriire Kampala apakiisha hati obwo ngu afunire empiiha z'akabuzi kamwe. Hati obwo naatambura naatabaara naaza aha katozi oku yoona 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 arikutambura ayetooroora. Ku naagya ndonda embuzi embeera oburiite. Kandi embuzi ei nkwenda tinkufaga mugurira embuzi etyo. Banyoreka za kahuura nti ezi tinkuzenda, banyoreka ezitakizaara nti ezo tinkuzenda, banyoreka endaaho nti ezo tinkuzenda, nitwenda embuzi nungi ebuguma. Noyenda ebuguma noyenda enzigiza eyaziireho Embuzi nungi ebuguma ninga enzigiza zityo kwonka ningireeba ningyetegyereza. Tinkwenda bubuzi butyo butyo Hati muzeeyi omukira. Waazenga waaraha kwonka waahika aha waaruhuuka. Etyo bambi nduhuura bwotyo. Kwonka hariho akasente aku bampire aka PDM. Akasente ka PDM ku bakampiire naagira naaguramu embuzi. Otyo okagira enkuru. Kwonka naanye kugira ngu abe nyine omwana akozire P7 niinyenda kumuhitsya kuza aha ishomero, mbwenu akabuzi nimbaasa kukakuguza mbone obusente ompe obusente omwana wangye aze aha ishomero. Kwonka ninkaseera. Waatungire empiiha kandi waakaseera n'akaawe wagira ngu n'aka PDM. Eh, kasima bakazipariza akagarayo muzeeyi. Eh, mbwenu hati Bakampa akabusha akasente. Eh. Aa. N'embuzi nungi buzima N'embuzi nungi nungi buzima nagireeba nogisiima. Yahakire. Ehakire. Enga eine obushito. Inga ehakire amazima muzeeyi Ehakire. noza kuriisa esande ezibiri embuzi nezaara. Eh, Eh. egyo yaaba yahakire egyo nimbaasa kugitwara. N'omuhagazi ninga nebuguma. Eriyo nezigiiza. Eriyo nezigiiza. Eizooba ry'okubanza. Waitu okamanyire n'emizaarire yaayo. Tinkamanya n'embuzi nungi wagingurize. Waginguza kandi mazaara abaana bashatu. Kandi nangikureetere. Gireete. Nezaara bashatu? Nezaara bashatu. Yego. Nangwa tonjuka. Kangireebe. Yatwara za PDM bahiirwe nka PDM bamuha empiiha. Nibaba abakazi barungi agira oburo ariyo nagira ngu wagira embuzi, wagira oburo, wagira ebitekyere, wagira muhogo reero waaza kugira ngu eeh ku bararya Museveni tatukoriire, Museveni tatukoriire. Shana mbwenu abu atakoriire shana mbwenu nimwenda abaheeke kandi. Yaaba yo hati itwe haine oku tukuzireeba. Niyo ogaruka ogireeba aha kabunu okahugira oti. Nasiima buzima. Niyo. Wasiima. Eh hakiri. Yego. Eh nezara babiri. Nezara babiri babiri. Nagireeba. Ai bambe. Nakwempiiha. Eh. Wotakinserire. Akugira mutabani wangye okwangambira nobu obupiiha obwasindikiire. Nazikuha. Hati muzeeyi wakumpa zinga? Iwe nogyenda muzingahi mbwenu omuzaire Niinyenda areesire emitwaro amabere? ashatu muzeeyi. Enki? Emitwaro 30. Ah, wata emitwaro ashatu, emitwaro ashatu. Tokugira bimwe muzeeyi reeba Mbwenu embuzi egyo embuzi ehikize kiro 15 egyo nobu eraabe Ekirenze n'okugira nze muzeeyi. Egyo embuzi Egyo embuzi erimu kiro 28. Ezingahi? 28. Yafa omutima naayarugaho. 28? Kwangye wenda kutunga. Eh, Kwangye manya wenda n'obu kutunga. nakwemba buri kimwe nibakigura omu kiro omushukumba nahikayo hakiiza ab'okugigura nibenda kungobesamu. Nitumanya nitukura nitwihaho. Ngaha ebyo Hati mutata. kankugambire, embuzi nagikunda mukazi. Egyo embuzi erimu kiro ikumi n'ezi n'itaano n'oruhu rwayo. N'oruhu rwayo. 14 yarengizemu nk'oku ndi omubaagi oku naabaire nzibaaga 16 mbwenu naakusimba emitwaro ikumi n'egi. Nze namanya Da. ekikumi. Nze ekikumi eki ndikwenda. Wahurira? Ikumi Ekirikwenda n'egi. muze kugira ngu waruhire Eh. kandi watambura munonga. Oza kumpa emitwaro abiri n'egi? 25. Nangwa taho tukuri. Ogyende otunge. Na nyikyakare nanye oshanga watunga wayazaara. Eh. Nawe karija naguraho embibo. Kwonka waanunguza embuzi oginguza. Mazima muzeeyi nakuguza. Ninkuha emitwaro 15. Nga muzeeyi wanyita. Kandi nakwita ki? Nga wanyita Emitwaro muzeeyi. 15 nizo nyine. Mbwenu omanya muzeeyi, Eh. reero enjura yaaza kugwa, niinyenda kwanura oburo bwangye. Ku nimanya ngu nenda kugura, mpeeza 20 nyowe ngyende otware embuzi. Kusiiba kasitara zangye omwana akananda embuzi nfiire. Ahi naazengyera niiwe. Izo zikire. Etaano, mushanju, kwata 19. Apana nga mzee. Reka reka reka. Kwata 19 mukazi wonyine ki? Reka mzee. Reba bwana bwe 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 kujana bukagirisa nibwenda erindazi nibwenda Manya ngu soda. omutwaro ni transport. Nga mzee. Chairman noza kumweshashura. Eh chairman yenda mweshashura. Etaano, ikumi, 15 na mushanju na munaana na mwenda. Ah. Kandi aizanye akwase ngu embuzi. Mzee webare mukama akuhe omugisha. Omuguha ninza kuguhereza omwana nagureeta ninga Kasha nagwo omuntu kaguza itungo wagungurizamu. zaguzaga n'omugoye Eh, itungo nawe watwara ryona. Eh, hati mbwenu None ndabona hariyo ekireetuka embuzi mzee mama yatwara embuzi. Watwara watwara omunaga nawe watwara ekirugu kyangye kyona nawe wakimara mzee. Ajotinjenza ndika bintu Kasha byokugenza okotagira bangwa oti nisanga nawe rono watombwita wagira ngu barogiire oburo oriyo noyetombwita noyetombwita noyetombora aho tuta ndahurabo iwe akabuzi tukyende weza waza omuka waruga omuka ei babaire nibakubonabonesa nibati nitutwara omuka eboniire kare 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 nikwo tugyende hati kwenda ngu etakuteganisa nobanza ogira oti yetwara embuzi we kukorera emigyenzo aha tokora ku yayemerera Hati ninza kugisya etakaborogire. Obu nagigyema kyahwa. Ninza kubaasa ora kuyanyebembera. Eh, obwe nagigyema kyahwa. Baasi. Wagyenda nosha omuhanda ngu negumanya. Ah. Eh, itwe nitumanya kuzitwara amatungo. Naguhereza omwana nagureeta kwonka wanunguza embuzi Kasha omuntu kaguza itungo zawe. oginguza. Guzaga n'omugoye itungo nawe 25 atwara ryona. Eh, hati mbwenu aho tukuri. Ogyende otunge mzee mama yatwara embuzi. Nanye oshanga watunga waguraho embibo. Iwe mukyara. Mukyara we. N'enki kandi? Ogyende otunge mzee mama yatwara embuzi. Nanye oshanga watunga waya Nagihayo, nagihayo. embibo. Nagigura. Kuri iyo bari kugura embuzi nagira kugura embuzi. Nanye oshanga watunga waya Bari kugura embuzi. guraho embibo. Nkwakiireho ki? Nakira utokwenda kunywa kiro kireke ekikuru baza ogirebe niyo ninga ti. Ogyende otunge mzee mama yatwara embuzi. Kumurarira omutwe gwe pihaza omwana ninze. Mwana ndakumbuza ngu nagihe tokumanya eki na. Baza ogirebe. Niyo ninga tiyo. Iwe mushaija we. Nanye oshanga watunga Iwe waya mushaija we. Niyo ninga tiyo. guraho embibo. Akarafu mukaha niwe orakareeba. Kandi girebe ogisiime ogikwate ogikome. Reero hati nagurira embuzi. Omurunyankore igyo gwakareka eri empene. Natandika kukuhena. Konka tinabikyenga. Embuzi. Niyo mutabani wawe. Obusente buri obwambisa. Omugurira embuzi. Emitwaro 20. Aga. Nangwa n'embuzi nungi wabare. Nagigura emitwaro 30 otiza kunguza nasasura zoona zahwayo. Konka bakuseeramu akantu. Baseeramu ori omuriisa nobimanyi. Kabiri 500 ogira ote. Embuzi nagigura nayetorora ekyaro kyona embuzi yabura. Embuzi nagigura emitwaro 20 nagisanga 30. Oriya yananda 32. Nayeshengereza nayeshengereza bagihikuza emitwaro 30. Embuzi hakiri tukugireeba. Konka obutwazi obu waziika mu mbuzi. Aha. Omugambire. Omugambire kikazi. Embuzi akatusindikira emitwaro 20. Wabare wabare. Nabwo nibasigara nibambaza emitwaro 10 kwariize. Emitwaro 10 yangye gimpe nagigura emitwaro 30 akampira emitwaro 20. Ohurire Ebyo oyongereho ki embuzi ni egi. Kashinogye niyo kino mugana empiha takuza kushika empiha ngampe empiha emitwaro 20. Ninyenda emitwaro yange 10. Omuteera kimwe mugambire ngu nayongyeraho emitwaro yange 10 ninyenda emitwaro yange 10 embuzi nagigura emitwaro 30. Oburyabo. Ntabwo bati. Gamba amazima ugirere embuzi eboneye. Kandi ebyo byona ogambire. Amazima kanga gambire kare. Nagigura emitwaro 20. Ega. Ana. Konka mushaija waza kuba omushuba. Statement kazahinduka. Nakugira ngu asindikire emitwaro 20. Embuzi nagiguza 30. Nagigura 20. Iwe nikugamba nti embuzi nagigura 30 tinondingo woriyo. Woriyo. Wangambira shatatu wayongera hano oyakigusaka. Embuzi negura emitwaro 30. Reka satware embuzi kare. Emitwaro 3. Rero isoze kundetera Konka kakunda sente kare basi. Kakunda sente n'orugyero. Haza hiine owagireeta piki. Yagira ngu nayenda omutwaro. Ijo kuza. Ngeno ogwo gwe oyibire kyarenga. Oregarikeyo. Nakugira nti mbere nakugira ngu wagireeta. Yagireetera omutwaro aha piki. Beti uryayo makoma ryari mukama. Ninyenda emitwaro gumwe. Tiguru. Oyibire kyarenga. Ati gikoma.